pínu hérna við hliðina. Heldur þú getur nokkuð talað við hann? Þið eru bræður eða ekki? Við getum tölum ekki saman. Og sigurvegarinn í ár Kristinn Böðvarsson með rútingsbrota. Riðuveiki komin upp á bænum Bólstað í Bárðardal. Þetta í fyrsta sinn sem veikin kemur upp í dalnum. Þeir telja að samgangurinn sé það mikill. Ef ég að útrýma veikinni, þá verður það að skera allan dalinn. Fara að hjálpa mér. Þeir eru að koma.